Tripura Motha rao Kanchanpur haphaih yo tini yo para boi, akhe ADC village wise khe para para bram berai ye tui rao ri ou, akhe para boi, para boi ward boi ward boi yo bram berai ye meeting khe ou. Bo meeting khemo rao akhe tui baohmo rao nang bo video nching yo sapa nuhmai ye tongmai ou. Akhe bodei khe ye brang buskang ni haba lalaipai ye tong ou. Buskang 2023 ni baoh panda wo ward boi ward boi khe brang berai ye meeting khemo bo nouhkhla rao wo brang, nouhkhla rao wo khe ye brang meeting khelai ou buskang ni brekhe brekhe thung le nai bo thung krung bai plái chemo mani khe ye brang betha khe haba lalai ye tong ou tini Kanchanpur haphaih ni Tipra Motha ba Tipra Mthoh rao khe ye boro wo joto tuiphang rao, akhe leader brang tuithemo bai khe ye bo panda rao brang songsalai ou. Tini yo sal boi yo boro tuiphang tangphang nai rao slahlai ya khe ye, nouh houh chihmai ya khe ye se tanglaipai ye tong ou. Akhe je nangkhruhmaimo jora wo brang rangkhau poicha dei, akhe khe ye brang tui ho, bodei khe rilai ou, taoh wo khe watoi ni somoi ongmo bai khe lama chaya, tui kroi kma kma, tui lommo bai kma bai khe bodei khe ong tongmo, khoksoima garema bsing yo pho brang bodei khe haba lapai ye tong ou. Aro bo ye je party ong pho bodei kheno haba lapai ye tong ou. Tini yo khe bo Tripura Motha rao haba lamo ni kaukma se, buskang wo khe tre tre boing party pho no bodei khe haba lanai are hing ye asa ou. Taoh wo je sorkar khe tongnai rao pho no brang pho je maimo jora wo haba lalaipai ye tong ou. Akhe joto no khaksa